Wow, lihat teman-teman. Widih, di sini ada banyak tumpukan mainan. Wow, kita ambil satu persatu teman. Namun sebelumnya, buat teman-teman yang baru bergabung di channel mobil mainan guys, jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe. Oke teman, kalau sudah di subscribe, kita ambil mainannya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil power clip. Widih, keren sekali. Lalu sini. Kita ambil lagi teman. Apa ini? Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk tangki. Widih, keren sekali. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil bus polisi. Widih, panjang sekali. Wow, bagus sekali mainannya teman. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil ambulan. Wow, yang ini mobil rumah sakit teman. Widih, mantap. Taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk pasir. Widih, yang ini dump truk teman. Nice. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wow, apa ini teman? Widih, di sini ada beko eskavator. Wow, mantap. Eskavator penggali tanah teman. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada bus Transjakarta. Wow, mantap. Taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Wah, lihat teman. Di sini ada hammer eskavator. Wow, yang ini eskavator pencapit kayu teman. Mantul. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada bulldozer. Mantap. Bagus sekali. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wow, lihat teman. Di sini ada mobil truk tangga. Widih, mantap. Nice. Taruh sini. Kita cari lagi teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada lip loader. Mantul. Widih, keren sekali mainannya teman. Taruh sini. Apa ini teman? Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada crawler crane. Wah, mantul. Taruh sini. Kita cari lagi teman. Widih, widih, widih. Lihat teman-teman. Di sini ada beko eskavator. Wow, keren sekali. Taruh sini. Kita cari lagi teman. Wah, lihat teman. Di sini ada wheel loader. Wow, mantap. Yang ini mobil buat angkat-angkat tanah teman. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wah, lihat teman. Di sini ada reaper eskavator. Wow, mantul. Taruh sini. Apa ini teman? Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen. Widih, mantap. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wah, lihat teman. Di sini ada mobil sedang membawa eskavator. Bagus sekali ya. Mantul, mantap betul. Taruh sini. Kita cari lagi teman. Wah, lihat teman. Di sini ada bulldozer. Widih, mobil buat gusur-gusur tanah teman. Mantap. Wow, ada knalpotnya juga teman. Nice, bagus sekali. Taruh sini. Yang terakhir teman. Namanya reaper eskavator. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di sini ada eskavator pemecah batu. Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, semua mainannya sudah dipindahkan ke keranjang berwarna hijau. Oke teman-teman, selanjutnya kita bawa pulang mainannya. Sekian video dari kakak, jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe. Bye-bye.